Azul. Werɛad i tekfa temlilit, ilaq ad nebdu lhedra ɣef temliliyin i d-itteddun, ladɣa tagi zdat-neɣ gar-aneɣ yiwen wass, ass n 11 maggu-yakini, gar terbaɛt n la JSK akked Lmuludya n Wehran. Akken teẓram, d timlilit i d-ittwaqerrben ilmend n tilɣuɣa n wass wis 21 ara d-yilin ass n 16, meɛna la JSK teṭleb bac ad tt-id-qerrben, axaṭer tesɛa timlilit n la Coupe de la CAF, taqbuct n la CAF, ass n 16 maggu-yakini di Sfax, di tmurt n Tunes. Nebɣa ad d-nawi awal ɣef wayakini, axaṭer timliliyin akk sɛant azal, ladɣa imi neẓra tura la CAF txebber-d belli ilaq timura merra ad d-fkent anta i d tirebbuyaɛ ara d-yekkin di la Ligue des Champions akked la Coupe de la CAF, ma ass n taggara n yunyu neɣ la fin de juin, ilaq ad d-fkent ɣef wayakini d le classement ara tt-yuraren alamma d ass aneggaru, même les matchs de retard, il faut faire attention. Donc, ɣef wayakini, ilaq tirebbuyaɛ merra ad xedment azal i temliliyin-nsent. La JSK ad turar d Lmuludya n Wehran ass-agi, ass n ttlata-yakini, 11 maggu, bac mebla ccek ad tebɣu ad terbeḥ. D acu kan, nebɣa ad nwali d acu i d Lmuludya n Wehran. Lmuludya n Wehran, timliliyin-ines tineggura, ad d-nebder setta kan, anda terbeḥ snat berra n wakal-is, terbeḥ snat daxel n wakal-is, u texdem snat temliliyin match nul, yiwet berra, tayeḍ daxel. Tejmeɛ-d akkit 14 tnuqiḍin, 14 tnuqiḍin, ce qui est possible sur, amek i s-qqaren, normalement, tlata, tlata, 18 tnuqiḍin. Ɣef 18 tnuqiḍin tḥawec-d 14 tnuqiḍin Lmuludya n Wehran. Din kan timliliyin-nnes tineggura, Lmuludya n Wehran akked Nnad, 3 yiswiyen ɣer 2 i terbeḥ Lmuludya n Wehran. Terbeḥ-d di Qsenṭina 3 yiswiyen ɣer 1. Terbeḥ-d neɣ texdem match nul di Magra 0 ar 0. Terbeḥ-d, texdem match nul diɣenni di nettat akked Burǧ Buɛrariǧ 1 yiswi ɣer 1. Terbeḥ-d di Skikda 1 yiswi ɣer 0, u terbeḥ deg wakal-is 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n le Paradou. Voilà, d takini i d Wehran, donc ad d-nini belli quand même teǧhed s waṭas. Ula d JSK ur txuṣṣ ara, ɛla kulli ḥal, xas nettat tḥawec-d 13 tneqqiḍin kan ɣef 18, imi terbeḥ-d snat temliliyin berra n wakal-is, terbeḥ deg wakal-is snat temliliyin u texdem, texṣer yiwet temlilit contre Sṭif, u texdem un match nul, akken teẓram, contre Burǧ Buɛrariǧ i d-itbeɛ wawal aṭas. Ad nernu kan ad d-nini belli ma nexẓer, ma nuɣal-d ɣer le classement, tarbaɛt n Wehran tɛedda s yiwet tneqqiḍt zdat la JSK, imi attan deg umkan wis rebɛa s 36 tneqqiḍin, i lweqt ideg la JSK attan deg umkan wis xemsa s 35 tneqqiḍin. Ad nernu kan diɣenni belli am la JSK, am Lmuludya n Wehran, ɛeddant ɣer uḥric d-iteddun n la Coupe de la Ligue. Akken teẓram, Wehran tɛedda tikkelt nniḍen, tikkelt iɛeddan ass n 30 yebrir di Relizane, terbeḥ 1 yiswi ɣer 0, lweqt ideg la JSK terbeḥ iḍelli, ass n ssebt akini, iḍelli, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 0 zdat n Nnad. I snat trebbuyaɛ ɛeddant ɣer les quarts de finale de la Coupe de la Ligue. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka, nḥawec-d kan l'essentiel, mazal ad nuɣal mbeɛd ɣer temlilit akini, neḍmeɛ bien sûr la JSK ad taẓ ar zdat, u ad terbeḥ timliliyin-ines i d-iteddun. Ad d-iniɣ kan l'importance, le classement d lɛali-t akka ar zdat, ilaq ad rren lmendad akk tirebbuyaɛ, ad rrent lwelha-nsent ar wayakini, xaṭer c'est une question d'indice, mi ara kecmen les indices, yella d acu ara d-tiniḍ, yella d acu ara tesleḍ. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.